Hola, hola hermosura, solamente para hacerles el update de mi nido de pajaritos. Estos últimos días estuvo haciendo mucho frío y parte de mi planta se congeló, pero no la pude meter porque pues obviamente estaban los pajaritos o los huevitos y no quería molestarlos, así que le voy a quitar lo que se dañó del frío para que empiece a retoñar. Y bueno, ya la terminé de podar y miren, así quedó. Lo bueno es de que vienen muchas hojitas nuevas y que ya al parecer no va a ser tanto frío, así es de que espero y estas niñas estén bien.